Shukran ya akhana, hayakallah, jazakallah. Sukur tanu kanu ari tanu si Sheikh Saidi Mama Muntaner, kanu manga bitiara nin, ka-remind tanu langun endu malutag kagirkan ba kanu entu manga bitiara nanganggula nu manga tau paganay. Barasan kanu Allahu Ta'ala, alhamdulillah, nakauma i ari ku a nia si Sheikh Jan Arif, ha. So, ipa-recognize tanu su manga viewers tanu, Sheikh Jan Arif, ha. Alhamdulillah, sa maya na mana, ya tagapangeni na kuana. Insya Allah, masurut a maya antu, pamatian tanu bu su manga ngaran, ha, insya Allah. Amaika seka bu i maturun, Sheikh Jan Arif, ha. Insya Allah, paki-share lang po, ha. Ngayon, umabot tayo ng 63 share, no? 76. 76? 76. Kuwan pa rin sa akin. So, alhamdulillah, yung viewers natin ngayon dito sa akin, 70 ata yung kuwan, nanonood. Ha? 83. Late ito sa akin, di pwede na. Alhamdulillah. So, dumating din si kuwan, si Brother Engineer Nor, alhamdulillah. Kompleto yung team natin. So, marami tayong makuhang mga kaalaman sa ating mga kapatid na mga ulama, insya Allah. Konting tiis. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya ustu a, su tabiat ku, di ku sekanu ipegamung, na amaika kapalta tanu sa saka kuana bu, mana saka padian na malu ku penggedamen ba. Uway, malu ku penggedamen. So, katademan ku sekanu enggu katademan ku su manga viewers. Entu ba i malu ku ran antu kakagedam. Ikadua na kuana. Kagina ya bun bitiara nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, na tig nin ahabbul a'mal ilallah subhanahu wa ta'ala adwamuha wa in qall. Ya nin maana entu, ya bun mapia a galebek a continuous ba. Ay kalilinian nu Allah subhanahu wa ta'ala. Ikadua na kuana, tabiat ku su laki na amaika di aku makapagilmu sa sagay bu a mana bedsakit aku, engineer. Upama ka di aku makabatia sa sagay bu na mana bedsakit aku i kagedam ku, kalubayan aku. Na labi pan basi u di aku makainggi sa muhadara sa sakapadian. Ka mana kuana. Sabap sa siumenep su kalini sa kapengagi endu kapendakwa, na maya den ba i kuana. Ya ustu a, nia ba i kapemangagi tanu ba nia, na specialist kami ba nia manga suled u inenggan nu Allahu Ta'ala sa paidu a kataw a kuana, entu i. Su laki run bu a side, pengeni aku sa ampun kanu manga pamilya ku. Ya ku tumun i kandakwa. Apia ngin i kanggula pamilya ku, tig ku bismillah, itagak ku sekanu sa parihalan kanu nu Allahu Ta'ala. Naipus ba nia Arba, ru kami sa kuana. Ini aden Grand Symposium, Islamic Symposium sa Sarangani Province sa Malapatan, ru sa Sapo Padidu. So, nakaru kami kanu Yaumul Arbia, Yaumul Khamis entu i, gay na Khamis. Na alhamdulillah, na nakadarpa mambu su Secretary General Hay'atul Ulama al Muslimin bil Philippines, Sheikh Ismail Kalalagan, enggu Chairman nu Da'wah Central Committee, Sheikh Ibrahim Ali, member MP. So, manga tangkaped a manga ulama, na masla intu a symposium ka langun nu agency nu MILF a nakadarpa, SWC, BIWAB, BIAP, UBJP, Tarbiya, Da'wah Committee, ya run nag-organize na su suled tanu a chairman Da'wah Committee sia sa province Sarangani si Sheikh Saleh Pangulima. So, alhamdulillah, sukuran tanu bun su barangay chairman ru, si Datu Omra Pangulima, sabap kanu kinasela-sela nin sa lekitanu. Ya run antu point a kalinian ku pag-emphasize na entu ba uras sa kinaganat ku sa walay na di benar kapia ginawa ni misis. Uway, di benar kapia ginawa ni misis. So ikaisa, so nauna, kuana. Uway, asar a kasabutan nu madakel, di benar kapia ginawa ni misis. Ugaid a sabap sa nakabulug su kuana, invitation nakabulug sa naka-confirm aku. Na tig ku itagak kun seka kanu Allahu Ta'ala. Apia ngin den i manggula na rilai aku nengka upama ka di ta makapagilaya. Uway, sabap bu kanu lilini ta sa makandakwa ta. Uway. Na alhamdulillah na ya ustu a entu ba a uras na di ku katawan i penggulan ku engineer. Ugaid a midtawakal aku sa Allah Ta'ala, na ya nin mambu kapia na di kinauli ku a naka-recover. Ka iganat sia sa Cotabato, taman sa kuana, na ipendua ku bu sa Allah Ta'ala sa tig u Kadnan ku a sekanin mataw kani misis. Alhamdulillah. Uway. Sabap kanu entu na pimbitiara na ari tanu ba antu, na nia bun ba i inibaba nu Da'wah Committee Masagid Affairs sa Bandar Cotabato a topic tanu sa naipus a nia Jamaat. Kanu ya pengula lun na si Sheikh Nurul Am Abdullah, makapantag sa atharudh dhunub alal fardi wal mujtama'. Ya tanu antu naka-post na su padsa nu kadusan. Su padsa nu kadusan sia kanu individual, endu sia kanu society, endu sia kanu community. Ha? Ya nin mana amaika kadakel su kadusan, na aden intu a padsa nin sia kanu pidsinakatawan, endu sia kanu madakel. So ya pimbitiara ni Sheikh Saidi antu, na padsa nu kadusan sia kanu madakel. Ha? So kinasugat a tiuba kanu kaumu Lut, kaumu Shu'aib, na padsa nu manga kadusan niran sia kanu pamana na madakel. So saki na ya ku kalinian bitiara saguna sa rekanu, insya Allah, na dua timan bu. Ha? Padsa nu kadusan sia kanu individual. Amaika kadakel i kadusan tanu, na uman i isa na ngin i maunga nin sia kanu rekitanu a manggiginawa. Ngin i mapadsa nin upama. Uway. Na nia ba i kalinian ku sa rekanu, insya Allah, mbitiara. Sabap kanu entu na ikaisa, padsa nu taw amaika endusa den su taw, ka di taubat sa Allahu Ta'ala. Iganat sa ginawa ku langun kanu den, na tig a basa na Arab, atharudh dhunub alal fardi hirmanul ilm. Ya nin mana na ya tig nin padsa nu kuana, dusa ba antu a mandusa nu taw sia kanu ginawa nin, na ikaisa na di malini magilmu. Hirmanul ilm. Ya nin mana maharam nin su ginawa nin sa kapagilmu, kapanuntut sa ilmu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uway. So sabap kanu entu, na ilain tanu i timpu tanu saguna. Uman i isa balidit nin i ginawa nin. Ha? Iganat sa ginawa ku langun-langun kanu, pagidsan ku sekanu. Ngin ya, gay na Sabtu bu a nia, gay na Sabtu a nia ipe-remind sa rekanu. Ngintu, ipamimias tanu ba i nia ataw ka di? Ha? Ka amaika di tanu ipamimias sia kanu sakapadian na di tanu magilmu, na tanda ba i nan sa seka a taw na mindusa ka kanu Allah, na ya nin padsa sa reka na di ka den benar malini magilmu sa kanu ilmu nu Allah Ta'ala. Uway. Kena man pekarasun i, ya man problema, na ya kadakelan sa taw sa dunia, na kabisi na dunia. Nia ba i kadakelan na taw sa dunia, na langun den a manga pakaragian ataw ka kabtatalabukay, kambibitiara dunia, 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 dunia. Da gaid kabisi sa rekitanu sa akhirat. Ka di tanu malini, sa upama na mabisi tanu sa akhirat. Da den upama na kalilimud a taw sia sa dunia, ya tabia na ya mbitiara na dunia. Sia tanu kabisi sa dunia nia. Di tanu kabisi sa akhirat. Sabap kanu entu na ya bitiara nu Imam Shafi'i rahimahullah: "Man la yuhibbul ilma la khaira fi." Entain i taw, nia ba i unga na di kalinian nia magilmu, na entain i taw, tig u Imam Shafi'i rahimahullah, i di malini magilmu sia kanu ilmu nu Allah, ilmu ad-din, ha? Na entu ba a taw na da den kapia-pia nin. Apia pedsambayang ka bun. Ha? Apia pedsambayang ka bun. Apia pepuasa ka bun. Apia pedzakat ka bun. Apia pedhaj ka bun. Apia penjihad ka bun. Amaika di ka malini magilmu, da kapia-pia na simba nengka sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Endu sabap? Madakel a nia pedsimba sa Kadnan na di mataw. Peruku, pedsujud, na di mataw, kagina di pagilmu. Ha? Madakel a pepuasa di nin katawan na kabatal su puasa nin. Madakel a penggay sa zakat, aden pan a penggay sa zakat, ipagad-advance nin i zakat nin. Na sia sa zakat, endu bu i kauman a kuan antu, haul antu ataw ka nisab. Di ka ipagad-advance i zakat nengka antu. Aden binidsa sa raki, tig nin, Ustadz, sa maya tig nin na nauman a calamities i nia sa DOS enggu DBS a nia. Ngintu mapakay menggay aku saguna sa zakat? Na mana da penting ku talikup i zakat nengka na di ka pen, ugaid a sia ka sa sadaka. Uway. Sia ka sa sadaka. Ha? Na ipeken i tamuk nengka na upanadaka ka. Ha? Okay, uway. Na ugaid a barasan nu Allah Ta'ala ka mapia su niat. Ya tanu nia point. Na su taw a dili malini magilmu, kagina kabisi na dunya, na da kapia na uyag-uyag nin sa dunya. Da kapia na uyag-uyag nin sa dunya. Endu sabap? Ya nin sabap a di nengka katawan i manga hukuman. Di ka mataw sumimba. Di ka mataw, kuana, upamana na di nengka katawan metad su dait a pembetadan ka kanu simba nengka sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ilay nu ba ka amaika di mataw su taw, na aden kasenditan nin a mana bitiara nu Malik bin Dinar, kuana. Amaika tig nin ka di kataw su taw na nia ba i mapaguman nin. Ya bitiara nu Malik bin Dinar, na tig nin masakinu ahlud dunya, kharaju minad dunya wa ma dhaqu atyaba fiha. Ya nin mana intu na miskinan tig nin su manga taw sa dunya. Sekitanu ba nia miskinan tanu. Na mimbuat tanu sia sa dunya, nakagemaw tanu sia sa dunya, miskinan tanu tig i Malik bin Dinar, miskinan su manga taw a mimbuat sia sa dunya, na da nin kananami i kapia na dunya. Uway. Kena ya nin mana i kinambuat nengka nia sa dunya na nakananam ka sa pinakamasarap. Tig ka nakakaruma aku sa madakel, engineer. Aden tamuk ku, aden manga walay ku, aden manga langun-langun a nia sa raki. Kena nan i masarap. Aden pinakamapia a u masampay nu taw na da pagidsan nin ba nia pinakamapia sia sa dunya. Da pagidsan nin. So, ngin i bitiara nu Imam, kuana, Malik bin Dinar, tig nin miskinan su manga taw a mindarpa sia sa dunya na da niran kananami i kapia na dunya. Qila, inidsa sa rekanin, wa ma atyabu fiha, ngin besi i mapia sa dunya? Ngin i mapia sa dunya? Ya mapia sa dunya na karuma, ya mapia sa dunya na walay atawa ka manga embarangan a peken, nia ba i mapia sa dunya? Qala la. Kena tig nin nan i upamana pinakamapia sa dunya. Ya tig nin pinakamapia sa dunya, wa atyabu ma fid dunya, wa atyabu ma fid dunya. Ya tig nin pinakamapia sa dunya, tig i Imam Malik, si Malik bin Dinar, na ma'rifatullah. Kakilala nengka kanu Allah. Na panun i kakilala nengka kanu Kadnan na mapauk ka magilmu? Tu ba i pakaidsan tu. Ka sia nengka pembisin i uras nengka sa dunya. Panun i kasupeg nengka kanu Allahu Ta'ala, kakilala nengka kanu Allahu Ta'ala, na di ka pegilmu, di ka pemakineg? Aden pen a nia tabia-tabia tabu. Na amaika katimu su manga ulama, enggu su kena manga ulama, na pagidsan su ulama, na ya pedsembag su kena ulama. Aw, makagayap ba i nia. Uway. Ya pedsembag su kena ulama, ya pembitiara sa agama. Amaika saki a kagayap aku bun. Uway. Ya dait a upama ka pekapangadap ka sa ulama, di ka bedtaru, pamakineg ka, panunuriman ka. Kena seka i madakel i bitiara nin sa agama nia. Kena ku karipungat, hindi ako nagagalit, brother ako. Wa, pero ito yung reality. Engineer. Uway, banggi sa patwa, tig i engineer bu maitu, si Soki Minijanto. Uway, engineer banggi sa patwa, ha? Uway, di ka makagayap. Uway, ya, I mean, ya ku antu bedtarun, ya bitiara ni Luqman sia kanu wata nin, amaika tig nin ka makapagayana ka sa ulama, na pamakineg ka, tana ka, panunuriman ka, pagilmu ka, di ka pedtepeda su bitiara nu ulama. Na sia sa rekitanu na madakel i kinaidsa sa raki, na ya pedsembag na kena ulama. Makagayap mambu. Na pekatana-taban. Na panun, bapa, panun i kagkataw nengka amaika di ka mamakineg? Di ka mangagi kanu manga ulama. Sabap kanu entu na ped a padsa nu kadusan sia kanu ndusa su taw na hirmanul ilm. Ya nin mana di den kataw. Ha, di den mangagi. Ha, maharam sa rekanin su lilini sia kanu kapangagi kanu ilmu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sabap kanu entu na ikadua tig i Imam, tig i Malik bin Dinar, na tig nin ma'rifatullahi wa mahabbatihi. Endu den i kakilala nengka kanu Allah, na upama sia sa basa nu na tidtu den a kalilinian ka sa Allah. Ya nin mana ma-in love ka kanu Allahu Ta'ala. Na panun i kakilala nengka kanu Allahu Ta'ala, endu ka-in love ka kanu Allahu Ta'ala, amaika di ka mangagi? Panun i kakilala nengka kanu Allahu Ta'ala, amaika di ka mangagi? Na sabap bu ba intu sa seka a taw a di malini mangagi, maharam sa reka su kapangagi kanu ilmu nu Allah, na sabap sa namaguntur su kadusa nengka. Endu den i kapamaguntur a kadusa nengka, di ka den kataw sia kanu agama. Endu di nengka kalinian su agama. Ya nengka kailay sa ginawa nengka seka i agama. Endu i kalini nengka entu ba i manggula. Na entu ba i ingatan tanu. Ya bitiara ni Muhammad Ali Sabuni, sekanin i author, aden nan tafsir, Safwatut Tafasir, Sheikh, ha? Tig nin, "Law kana minal ilmi min dunit tuqa syarafu, lakana asyrafu khalqillahi Iblisu." Ya nin maana intu na upama ka su, ya tig nin upama, ya mapia kapagilmu na da run su girek sa Allah. Upama ka ya mapia kapagilmu na da run su girek sa Allah, na aden pan tig nin mas mategel sa reka ka su Iblis. Ha? Upama ka seka na pedsarigan ka den ka naka-graduate ka sa college, atawa ka naka-master ka, atawa ka naka-doctorate ka, ha? Ka di ka magilmu kanu Allah, na ya mategel sa reka su Iblis. Ka su Iblis, di nengka kailay, kailay ka nin. Apia ngin i pemakay nin sa reka. Ha? Na ya pinakaimportante sa nan na apia ngin den i napasad nengka sa dunia, na kailangan na pagilmu ka kanu ilmu nu Allah Ta'ala. Ilmu bu nu Allah Ta'ala i nan, ugaid a aya nia ku bedtarun na nia ba i ilmu nia agama, agama nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aden a nia sa Suratu Maryam, verse 63. Mapia i kinatafsir lun u manga ulama. Ha? "Tilkal jannatul lati nurithu min ibadina man kana taqiyya." Mapia i kinambitiara lun u manga ulama. Tig u manga ulama, dua timan tig nin i diploma. Diploma sia sa dunia, enggu diploma sa akhirat. Mapia tig nin i makadiploma ka sia sa dunia, kapasad ka sa college, atawa ka maka-master ka, atawa ka maka-doctorate ka. Ugaid amaika di nengka masampay diploma sa akhirat, na da den a benar kapantag nin intu a diploma. Ya tig nin diploma sa akhirat, ya run tig nin nag-authenticate su Allah. Authentication by Allah. Kena principal atawa ka presidente ka su Allah i nag-authenticate. Na shahadat taqwa. Ya nin maana na certificate atawa ka diploma kagirek sa Allah. Uway. Entu ba i ayat antu binatia tanu. Ha? "Tilkal jannatul lati nurithu min ibadina man kana taqiyya." Dua timan menem i kawarisan, waris. Ha? Aden taw a makawaris sa tamuk sia sa dunia. Na aden taw a makawaris sa surga ru sa dunia. Mapia den i makawaris ka sa tamuk. Ka entain i di malini sa tamuk? Butu den i taw a ayaw ku nang dunia. Langun-langun tanu. Apia sekami nia manga ustadz, malini kami sa tamuk. Uway. Makawaris ka sa tamuk sia sa dunia. Ugaid a ingati ka ka aden antu a di ka makawaris ru sa akhirat. Uway. Ya den pinakamapia kawarisan nu taw na su surga. Ha? "Tilkal jannatul lati nurithu min ibadina man kana taqiyya." Pagapasen tanu i ya tanu kawarisan kanu Allahu Ta'ala na su surga, insya Allah. Dunia nia na mana kinambitiara nu Imam Ali, kinambisita nin kanu manga pakuburan, na tig nin, saguna tig nin sekanu manga taw sa pakuburan na, "Indana khabarun indakum." Aw lana khabarun indakum. Aden a nia tig nin a news ami sa rekanu. Panutulan ami tig nin sekanu, tig nin kanu manga taw a nampatay. Tig nin, "Aina buyutukum?" Ha? Endaw den tig nin su manga walay nu tig nin saguna. Saguna, sia kanu sa manga pakuburan, su manga walay nu a manga ngin pan i tawag lun a condominium atawa ka villa, ha? Mansion, ha? Saguna tig nin na pebsabutan ku sa rekanu i qad sukinat ghairukum. Aden den tig nin pegkareben lun kanu manga mapia manga walay nu. Uway. Aina amwalukum wa amwalukum qad qusimat, usratukum wa ahlukum. Saguna tig nin na su manga tamuk nu, su manga deposito nu sa bangko, tamuk mambu, ha? Na saguna tig nin na pinamagumu nu manga pamilya nu. Ha? Wa nisa'ukum qad zuwijat ghairukum. Nia ba i masakit a nia, engineer, ka su manga karuma nu tig nin a manga manisan na pinangaruma den tig nin a salakaw sa rekanu. Uway. Entu ba i masakit antu. Ha? Na sabap ru na ingati ka i di ka makawaris kanu kasurga nu Allah. Kagina endaw den i kawaris nengka kanu kasurga nu Allah, na kasambian sa pinaka, pinaka, pinakamapia. Uway. Kasambian sa walay a pinakamapia, kasambian sa upama na manga tamuk, manga brilyante, manga diamond, manga gold a pinakamapia, na kasambian sa bidadari a pinakamapia. Tu ba i pagapas nin, ilay nu ba, mbalinganan ku, sia sa Suratu Maryam, verse 63. Tilkal jannatu allati nurithu min ibadina man kana taqiyya. Pagapasen tanu i ya ipasampay sa rekitanu nu Allah na su kasurga nu Allah. Na nia ba na di ba nia kasampay ya tabia na kapamika sa simba sa Allah Ta'ala. Di saki a, para sa raki na mana di ku gid matarima su raki i mabisi aku sa salakaw sa simba sa Allah. Uway, di ku gid matarima. Na, sabap kanu entu. Ikaisa intu a padsa nu taw amaika mamaguntud den su kadusa nin, na hirmanul ilm. Ya nin mana hirmanul ilm, di den kataw. Ha? Ya nin mana maharam sa rekanin su kapanuntut sia kanu Islam. Ya nin den tumun i dunia. Ikadua, masiken ya den ba i last padsa nu kadusa nu taw, na endaw den i kandusa nu taw, kadakel su kadusa nin, na su basa nu na tufi'a Allahu, tufi'a, aw tubbi'a lahu ashabuhu. Ya nin mana intu na pakaketegasen nu Allah Ta'ala su pamusungan nu taw. Uway. Endaw den i kagkadakel a kadusan tanu kagina su pamusungan tanu na amaika kadakel su kadusa nin na mana kaigisan atawa ka katuldukan a maitem, na amaika kadakel den su kadusa nu taw na pekaitem ba pan su manga pamusungan nin. Atawa ka anan tu al-qulubu tughsha, ya mana tughsha na kuana, kelapisan. Kelapisan i pamusungan nengka ba antu. Kagina sabap kanu kadakel u kadusa nengka. Ya kadtaru ni Ibnu Abbas, radhiyallahu anhuma, na tig nin, "Wa inna lis-sayyi'ati sawadan fil wajh." Sia tanu ba mailay i taw baradusa sia pan sa dunia na mailay tanu i taw, manga tanda nu manga taw a manga baradusa sa Allah. Tig nin saben-sabenar, da ku ipun i bitiara ni Ibnu Abbas antu a, "Wa inna lis-sayyi'ati sawadan fil wajh." Ya nin mana na su taw antu a baradusa, engineer, na sia pan sa dunia na kaitem su pamenengan nin. Kaitem su pamenengan nin. Ha? Uway. Kaitem tig nin su pamusungan u taw antu a baradusa sa Allah Ta'ala. Wa dhulmatan fil qulub. Ha? Aw fil qalb. Ya nin mana na kalibuteng su pamusungan nin. Kaitem su paras nin, kalibuteng su pamusungan nin, wa wahnan fil badan. Ya mana wahnan fil badan na tatap a malubay. Ha, peguyag-uyag sa dunia malubay su lawas ba. Sia pan sa rekita na di makakerma sa madakel, kay malubay. Uway, di ku katawan kani Engineer Rizzo kani, ngin i sabut nin sa malubay. Uway. Ha, wa wahnan fil badan. Ha, ya nin mana kalubay su lawas. Ay, kalubay su lawas. Wa naqsan fil rizq. Ya nin mana kapaidu su rizki nu entu a taw. Sabap bu kanu kinapamaguntud, kinapelapis-lapis u kadusan. Wa bughdatan fi qulubil khalq. Ya nin mana na kabensian u madakel a taw. Kabensian u madakel a taw. Kay ilay nu ba i taw na madakel i kandusa nin. Painem sa makalangut, madakel i pangalimbabay, manga tegkaw na kabensian u madakel. Kabensian u madakel. Ya bitiara nu isa kanu imam tanu si Al-Hasan Al-Basri rahimahullah, na tig nin adh-dhanbu ala adh-dhanb tu'mal qulub, fatamut. Ya nin mana intu na upama ka pendusa ka, pendusa ka, mamaguntud su kadusa nengka, na kapisek nin su pamusungan nengka. Ya nengka kailay kanu maliwanag a malibuteng. Ya nengka kailay kanu benar na batil. Ya nengka kailay kanu matidtu na nabikug. Kagina sabap kanu kinapamaguntud u kadusa nu entu ba i pamusungan nengka ba antu. Adh-dhanbu ala adh-dhanb. Tig i Al-Hasan Al-Basri. Ha? Na fatamutu aw fatumitul qulub. Ya nin mana na matay den su pamusungan u taw. Na ya den pinaka-critical a uyag-uyag a taw na amaika matay pamusungan nengka. Critical nin na uyag-uyag nengka. Ha? Ka sekan ba su taw a da den kaumpat-umpatan nengka sia sa dunia, ya masla lu na sa akhirat. Ya kadtaru nu Allah, na tig nin, "Kalla bal rana ala qulubihim bima ma kanu yaksibun." Sia sa Suratu Al-Mutaffifin aya ika-14. Ya nin mana na su entu a manga taw na sabap kanu kinakadakel u manga kadusan iran, di den siran peritiaya, na tutupan den nu Allahu Ta'ala su pamusungan niran sia kanu resulta nu manga kadusa niran a madakel. Sabap kanu entu na ya ku nia last i-remind sa lekitanu tanan. Ha? Sabap sa entu ba i kalinian ku mbitiara sa rekanu dua timan ba antu, hirmanul ilm antu endu at-tatbi' aw ma tubbi'a lil qulub li sahibiha. Ya nin maana na pamana tutupan nu Allahu Ta'ala su pamusungan nu taw amaika mamaguntud lun su kadusa nin. Na ya ku nia maka-advice sa lekitanu na maitu ba sa bitiara na sulat tanu antu, wa ma asabakum min musibatin. Ya nin maana na langun na manga kadusan tanu ba nia, wa ma asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Manga calamities a nia, manga disaster, manga linog, bagyo, atawa ka kadalem, atawa ka landslide, atawa ka nia ba i namakasugat a nia sa lekitanu. Na nia man na di tanu mapakaisendit kanu Allah. Ugaid a fabima kasabat aydikum, tig u Kadnan. Resulta ba i nia u galebek kanu, tig u Allahu Ta'ala. Sabap kanu kadakel u kadusan, na resulta nu manga upamana na manga kadusan tanu. Aden bu antu bushra, ya nin maana na pinakaurianan nu Allahu Ta'ala, good news sia kanu maya ba sa lekitanu manga paritiaya sa Allah. Tig u Allahu Ta'ala, wa ya'fu an kathir. Ya nin maana na benar ka madakel su manga batalaw nu Allahu Ta'ala, ugaid a ya pinakamadakel na su kapangampun nu Allah. Uway. Ya nin maana benar ka madakel i manga calamities atawa ka manga disaster atawa ka aden antu mabatalu ka sia kanu badan nengka, sia kanu pamilya nengka, sia kanu tamuk nengka, wa ya'fu an kathir. Ugaid a ya pinakamadakel na su limu nu Allah endu su kapangampun nu Allah kanu manga uripen nin. Na nia ba na ya ustu na limu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Batian ku sekanu sa hadis al-qudsi, fima rawahu Tirmidzi, tig u Allahu Ta'ala, ya ibni Adam, innaka ma rajawtani wa da'awtani, ghafartu laka wa la ubali. Hay seka tupu nu Adam, tig u Allah, na saben-sabenar seka na penanawagen aku nengka, endu ya nengka madsingani na pembalingan ka sa raki, pedtaubat ka, sa maampun ku su kadusan nengka. Na tig u Allahu Ta'ala, wala ubali. Ampunen ku, ghafartu laka wala ubali. Ampunen ku tig nin su manga kadusan nengka, di ku lilingain i manga kadusan san, tig u Allah. Ampunen ku, tig u Allahu Ta'ala, wala ubali. Da den pakialam ku sa nauna manga kadusan nengka, tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya ibni Adama, law balaghat dhunubuka anana sama. Hay seka tupu nu Adam, na upama ka nakagaus su kadusan nengka ru sa langit. Ilay nu ba i kalimu nu Allahu Ta'ala sa lekitanu. Upama ka nakagaus su kadusan nengka sa langit, tig u Allah, na law balaghat dhunubuka anana sama, thumma astaghfartani, ghafartu lak wala ubali. Mauri na sabap kanu kadakel u kadusan ka nakagaus sa langit. Mauri, tig u Allahu Ta'ala, na mapaampun ka atawa ka taubat ka sa raki, na ampunen ku seka sa di ku den lilingain su entu a manga kadusan nengka. Ilay nu ba enggeda-geda man u nia ba hadis al-qudsi, i limu nu Allahu Ta'ala sa lekitanu. Upama, tig u Allahu Ta'ala, ka nakagaus sa langit su kadusan nengka. Mauri na mapaampun ka sa raki, ka mbalingan ka sa raki, na ampunen ku seka, tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya ibni Adama, law balaghat, ya ibni Adama, hay seka tupu nu Adam, tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala, law ataitani bi qurabil ardi khataya, thumma la tushrik bi shay'a, la ataituka bi qurabiha maghfirah. Hay seka tupu nu Adam, na upama ka makauma ka sa raki, tig u Allah, ka ya nengka kadusan na mana kaulad a lupa su kadusan nengka. Kagina entu na nakagaus sa langit. Saguna mana kuana, kaulad a lupa i kadusan nengka, tig u Allah, ya importante a da ka bu sakutu sa raki. Thumma laqitani la tushrik bi shay'a, la ataituka bi qurabiha maghfirah. Tingguman ku mambu, tig u Allahu Ta'ala, seka sa ampun a supet kanu manga ulama na mas masla sa lupa i kapangampun nu Allahu Ta'ala. So sabap kanu entu na mamika-mika tanu bun, sa kapagilmu tanu nia, ka nia bun ba i katidtu na paritiaya tanu sa Allah enggu kasimba tanu sa Allah na kapagilmu. Kapagilmu. Na sarta na samaya na su sekami a nia na manga ustadz na aden den manga tangpeda tanu manga ulama, si Sheikh Idris Abu Khalfan antu, su nakapira kapadian saguna, si Abuni, mimuhadara na nauna den sa limu nu Allahu Ta'ala. Uway. Aden pan antu sakataw kanu manga ulama tanu, Sheikh Abdul Wahid Mustafa, ha? Na nauna den sa Allahu Ta'ala. Upama ka apia entain i muna sa rekitanu, upama ka saki i mauna matay, na apia uman aku nu bu katadem na indu aku nu bu, ha? Sabap kanu katatangpeda tanu, insya Allah. Upama man ka sekanu, na uman isa na induan nin su ped nin. Insya Allah. Syukran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.